nuko kiba igihugu kitavogerwa. Ntushobora kuvuga yuko reka nsubire ndagwe kaze nshuti munywanyi wacu ndagwe mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho muherereye kuri mwe mwese mumviriza amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri imbonesha kure yacu ari nayo yanyu ya Burundi News TV. Ndabwira ukuri aka kanya makuru akomeye cyane ayishije kudushikira na makuru avurwa nga mu gihugu cacu ciza c'u Burundi n'ayandi makuru turi bubandanye tubashitsa ko kuri imbonesha kure yacu ari nayo yanyu ya Burundi News TV. Aka kanya umukuru w'igihugu Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye yoba agiye gukurwa na cane ko umurwi wishinze kumutembagaza urongoye na General Prime Niyongabo aka kanya yejeje kuronka intererano. Ni nyuma yuko amakuru akomeye cyane yejeje kudushikira umukuru w'igihugu Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye mu gihe yama ashigikiye Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo kumvo zo gushira mu mufuko wiwe ibintu vyo bigiye kumukwegera akarambaraye. Umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye abasirikare bashika 300 bashitse nga mu gihugu cacu ciza c'u Burundi babayejeje gutanguza umugwi mushasha nkuko amasoko yacu avyemeza bakaba bagiye kwerekeza ku kirimba gishasha c'umukuru w'igihugu kuri ubu ngubu kirongowe n'umukuru w'igisoda nga mu gihugu cacu ciza c'u Burundi gutoruka ku igenekerezo ry'icenda kigara mu mwaka wa 2023. Niko rero amasoko yacu mu gisirikari yemeza ayo makuru ari navyo nyene tugira ngo tugaruke ko muri aya makuru akomeye cyane. Umukuru w'igihugu Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye umwanya ku mwanya murashobora kumviriza inkuru iteye ubwoba nyuma yuko gushika ubu ngubu ku radio n'imbonesha kure vy'igihugu gushika ubu ngubu umutekano wongerejwe na cane ko abasirikari sinzi ari bo barungitswe kugira ngo bacungere umutekano ku radio n'imbonesha kure vy'igihugu. Amakuru rero akomeye cyane bigiye gukwegera umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi akarambaraye biramu nyuma zuko n'amakungu yatanguye kuvyivanga. Mureka rero dutangurire ku makuru akomeye cyane turubuze kuyumviriza mu buryo bw'idonido ikaba mu nyuma zuko ibiziga vy'abasirikare gushika ubu ngubu bimwe vyatanguye kuburwa irengero na cane ko bamwe bariko barahunga buri wese akiza ayiwe. Gushika ubu rero munyemerere tuze kubigaruka ko muri aya makuru akomeye cyane twumviriza ijambo rikomeye cyane rya General Prime Niyongabo yemanga ashigikiye abasirikare b'u Burundi batorotse igisoda bava muri Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo. Ni munyemerere rero tuvyumvirize muri aya makuru akomeye cyane turaza kugaruka ku mugambi ukomeye cyane wo gutembagaza ubutegetsi. Reka rero subirenda gwe kaze nshuti munywanyi wacu kuri wumviriza amakuru n'ibigano dutambutsa kuri Burundi News TV uherereye irya nino ku migana y'amakungu ya kure abatwumviriza muherereye irya nino mu karere k'ibiyaga binini. Reka ndagwe kaze nshuti munywanyi wacu kuri wumviriza amakuru yacu uherereye nga mu gihugu cacu ciza c'u Burundi mu makomine agiye atandukanye mu bisata bitandukanye vy'igihugu. Turabaye kaze abatwumviriza muri ngahi Gitega ku mugwa mukuru wa politiki, nawe mwese mumviriza amakuru yacu muherereye mu gisagara c'ubudandaji i Bujumbura, nawe mwese muri mu bisata bitandukanye vy'igihugu mu makomine agiye atandukanye muhawe kaze muri aya makuru adushikiye aka kanya. Gushika ubu rero reka nsubire ndagukengurukiye cyane nshuti munywanyi kuri waje gupyonda ijambo sabone kuba tarabikora akaniko karyonda gusoma no musi video urabanditse ijambo sabone pyonde ko uracabona arakazujyana nyine pyonde ko hama tuje turabana mu makuru n'ibigano dutambutsa kuri Burundi News TV. Aka kanya rero ndabibutse yuko ayira amakuru avurwa mu bisata bitandukanye gisata ca politique umutekano n'agateka zina muntu mukatorezwa n'umugwa wamenyesha amakuru umuhinga akorera nga mu gihugu cacu ciza c'u Burundi n'abandi bakorera irya nino mu karere k'ibiyaga binini. Ingingo nkuru turazifatira ku makuru akomeye cyane ajeje kudushikira nga mu gihugu c'u Burundi nyuma yuko abasirikare barungitswe kugwanya umwari wa M23 gushika ubu ngubu babayejeje guhunguka. Amakuru akomeye cyane nyuma yuko bariko barakwiragizwa amashamba ya Kongo gushika ubu ngubu bamwe bakaba barabuzwe irengero abandi bakaba baratawe mu mvuto. Abashitse nga mu gihugu cacu Burundi bace bahagarikwa na cane ko ibigiye gushikira abasirikare baganutse nga mu gihugu c'u Burundi nyuma yuko abasirikare batari bakeyi bashitse nga mu gihugu c'u Burundi. Abasirikare hafi 200 gushika ubu ngubu bose ariko aribazwa niba bo bagiye gutabwa mu mvuto, ariko turi nga kugira ngo tutange umuco kuvyerekeranye nibi tubashikirize ijambo rikomeye cyane umukuru w'igihugu Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye wenyene yama avuga n'ubujanja bwiwe bwishi cyane na cane n'ibijanye n'ubuswahili bwiwe mu kurongora igihugu c'u Burundi. Nayo General Prime Niyongabo umukuru w'igisoda nga mu gihugu c'u Burundi aramutswa kurongora igihugu c'u Burundi vy'imfata kibanza mu kanye gato cyane mu gihe umukuru w'igihugu Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye abahanuzi biwe bahejeje kumuha indwi zibiri zo kuba acirongoye igihugu c'u Burundi agaca asubirizwa na General Prime Niyongabo nubwo ibihanganye bitandukanye nk'umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca bataziranda kugarika nabo nyene wabayejeje gufata ingingo ikomeye cyane mu gihugu c'u Burundi. Ndabibutse yuko gushika ubu ngubu
ngubu mu ikambi ya Escam hoba harungitswe abagambanyi bateye ubwoba ku bwego rwo hejuru na cane ko umukuru w'igihugu nyene c'ubura General Major Evariste Ndayishimiye muri iri shure biravurwa yuko Escam iri shure ari ishuri rya gisirikare rikomeye cane ngaha mu gihugu c'u Burundi. Gushika ubu rero amakuru akomeye cyane avayo na makuru ateye ubwoba. Hari umusirikare gushika ubu ngubu yoba yahawe dossier iteye ubwoba, tugira ngo vyose tuze kwigaruka ko muri aya makuru akomeye cyane. Gushika ubu rero umukuru w'igihugu nyene c'ubura General Major Evariste Ndayishimiye atakaryo na gatoyi asigaranye ko kurongora igihugu c'u Burundi na cane ko amakungu nayo nyene yoba agira afate akayo kugira ngo ibijanye n'intwaro y'agahotoro ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi bice bitorerwa inyishu na cane ko abene igihugu bo batanguye kwiyamiriza ibijanye n'uburongozi bw'umukuru w'igihugu nyene c'ubura General Major Evariste Ndayishimiye nyuma yuko abana b'u Burundi batariko barahabwa iteka. Umusirikare aguye ku rugamba muri Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo atankurikiza na cane ko igihugu c'u Burundi ataco kiriko kirashikiriza abaryango biyo basigarana umubabaro na cane kutabaha iteka. Ibi vyose rero birashobora gukwegera umukuru w'igihugu nyene c'ubura General Major Evariste Ndayishimiye akarambaraye. Ndabwira ukuri abagize umwari wa M23 bahejeje gushikiriza amajambo akomeye cyane ku magara y'umukuru w'igihugu nyene c'ubura General Major Evariste Ndayishimiye. Umwanya ku mwanya murashobora kumviriza inkuru iteye ubwoba nyuma yuko bonyene bashikiriza yuko no muri Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo murazi yuko ari igihugu kinini cyane, ariko ukibaza imvo igihugu c'u Burundi ukukingana guca codandaza abasirikare b'u Burundi kumva z'umutegetsi no gushaka kwishira amafaranga mu mufuko wiwe. Umukuru w'igihugu nyene c'ubura General Major Evariste Ndayishimiye wenyene yashimye kuba yoshira amahera atangwa muri Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo ku musirikare wese arungitswe avanywe ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ivyo vyose rero vyaranejereje umukuru w'igihugu na cane ko ayo mahera ataco amarira igisoda c'u Burundi. Abaryango bo wabuze nawe nyene ataco abafasha na cane ko atashumbusho n'itangwa ari intica ntikize. Gushika ubu rero umukuru w'igihugu nyene c'ubura General Major Evariste Ndayishimiye atamusoda n'umwe ngaha mu gihugu c'u Burundi yoba agimushigikiye na cane ko ibi vyose ari vyo kwitonderwa. Ndabibutse yuko muri aka gatondo ariho umutekano wongerejwe ku radio n'imbonesha kure vy'igihugu nyuma yuko abasirikare sinzi aribo barungitswe kuhacungerera na cane ko bamwe bamenyesha amakuru ho bahibonekejemwo umugambanyi. Amakuru rero akomeye cyane dushikiye nuko ibintu vya bigiye gukomera. Reka rero nshuti banywanyi bacu tureke guteba amakuru yacu tutatangure ku makuru akomeye cyane ayishije kudushikira, ibindi turaza kubigaruka ko mu buryo bw'idonido. Hari abasirikare hafi amajana 200 binjiye mu gisagara ca Bujumbura mu makamyo, nanone hari mu kanya gaheze bavuye muri RDC. Abatwandikiye bahejeje kubabona bavuze yuko bari mu makamyo ane aciye kumutakura, nanone aca ategereza yerekeza ibubanza. Amakamyo rero yaherekejwe na pick-up zibiri kubw'amasoko yacu. Abasirikare bari muri izo kamyo bambaye umwambaro w'igisirikare ca RDC. Inyuma y'umutaga bamwe muri abo basoda bari batabaje, ni bamwe rero muri babandi baraye burijwe ubwato bavuye Igoma nyuma yuko aho barahiriye bakarengwa yuko batazosubira kuja kugwana n'umwari wa M23 kuko babona yuko ari ukwiyahura mu ntambara badatahura. Gushika ubu rero bagitabaza bamenyesheje ko bafise amakuru bategerewe n'iperereza rya gisirikare ry'u Burundi. Ntibazi nanone ibikurikira, ntibazi ko bagiye gupfungwa canke bahava bagirirwa nabi. Aho rero ni mu gihe General de Brigade Elie Ndayizigiye batazira muzinga yari yabagabirije kandi yabagirije ejo haheze ko yuko bari ari abagumutsi kandi banse gukora akazi. Nanone ibibazo bitandukanye biriko biribazwa, ikibazo ca Kongo abategetsi b'u Burundi batacitondeye kugira ngo ibi vyose coba kigiye konona bikome igisoda c'u Burundi kandi birashobora kugira ingaruka zidasanzwe ku butegetsi bwa Gitega. Amakuru rero akomeye cyane nyuma yuko hari ijambo rikomeye cyane gushika ubu ngubu umuvugizi wa M23 yajeje gushikiriza. Abasoda rero barashavuye na cane baba muri Kongo baba basanzwe mu Burundi. Gushika ubu ngubu biravurwa yuko abasirikari basanzwe nga mu gihugu c'u Burundi agashavuka ariko karanega umwanya ku mwanya. Nani yomvo umukuru w'igihugu nyene c'ubura General Major Evariste Ndayishimiye nubwo arevye cyane yaciye atanga itegeko ryuko ku radio n'imbonesha kure vy'igihugu hongerezwa umutekano. Hirya yejo ndabibutse yuko indiri z'abasirikare batikiriye ku rugamba abacitse ku icumu bavuyeyo none bahunga mu Rudavagini nyuma yuko hari abasirikari bakiyerera mu mashamba ya Kongo. Bamwe bariko barahura n'ibibazo muri ayo mashamba, abo none bahura n'abandi barwanyi ba Kongo bakabambura ivyo bafise
vyose kugeza ku mwambaro. Ni nyuma y'uko abasoda b'u Burundi baridoga cyane ko barungikwa mu rugamba badafise ibigwanisho bikwiye. Baridoga ko abasirikari ba Kongo babatana urugamba bagata ibigwanisho bikomeye cyane, maze M23 ikabitora amaze akaba ari vyo yicisha abasirikari b'u Burundi. Ivyo rero bigashikirizwa n'abasirikari bamwe bamwe bashetse nga mu gihugu ciza c'u Burundi, uko twagiranye ikiyago n'umusirikare atashimye kwidondora kumva z'umutekano wiwe. Abasoda rero barashavujwe cyane n'amafaranga batukwa ko bahembwa kandi atayo bigera babona. Abasoda barashavujwe cyane n'ingene abapfunzwe bafatwa nabi, imiryango basize ititwararika. Ubuho rero abapfuye nanone hirya y'ejo nta biziga vyabo birashobora kuboneka kubera batashoboye kubikurayo. Abasoda rero barashavuye cyane kandi ishavu risangiwe na bose gushika ubu ngubu, aho bahuje imbaraga bakaba bariko barashira hamwe ingufu zabo zirashobora kongerekana, na cyane ko bica vyumvikana yuko umugambi wo gukura ko intwaro y'agahotoro yoba ugiye gushirwa mu ngiro. Gushika ubu rero biravurwa yuko abasirikare bahuje ingufu cyane ko ishavu barisangiye bose, aba EXFDD, aba EXFNL, aba EXFAB. Gushika ubu rero abakuru b'igisoda abatwara igihugu bitondere kino kibazo, nta musoda agwana intambara atumva. Ndababwira ukuri, umukuru w'igihugu nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye agiye guhura n'akaga gateye ubwoba. Ivyo agiye kubona nakamaramaza. Reka rero tuze kwigaruka ko mu yandi makuru akomeye cyane ivyo bijanye n'abasirikari b'u Burundi. Mu nyuma turaza kugaruka tubashetsa ko ibijanye n'umugambi ukomeye cyane wo gutera igihugu c'u Burundi. M23 yejeje gushira agaragara itangazo nyuma y'uko hari ivyemezo bigaragaza ko igisirikare c'u Burundi cinjiye mu ntambara yo kugwanya umuhari wa M23. Reka rero tubandanirize amakuru yacu ku makuru akomeye cyane avurwa ngaho mu gihugu cacu c'u Burundi. Umunsi ku wundi indwi zibiri n'umunsi umwe biraheze amakaritsiye nka yose yo mu gisagara ca Kayanza atamazi afise. Muri ico gisagara amazi yatanguye kubura ku munsi wa gatandatu igenekerezo rya 25 munyonyi mwaka 2025. Bamwe rero mu baba muri ico gisagara bavuga yuko kuvomesha amazi ku mabombo yo mu mwonga nanone bari hagati y'amafaranga amajana 5 n'igihumbi kw'ibidor. Hamwe rero nyene uwigiriye kuvoma ngo amarayo amasaha ataragaruka kubera ubwishi bwabo asanze. Abandi nabo rero iyo imvura yaguye bikora ku mazi y'imvura hakaba gukinjika nanone canke mu kugira isuku. Ibi vyose rero amakuru akomeye cyane mu gihe iryo kena ry'amazi ryaturutse ku musozi waguye ku muringoti ujana amazi mu ihengerekerezo ritandukanye ryo ku Ruganza. Ni nyuma y'uko rero ireza biravurwa yuko buramatari w'intare ya Kanza avuga yuko abakozi ba Regideso abejeje nanone intwaro abajejwe intwaro abene igihugu bo ku mutumba wa Kaserege muri komine no mu Ruta, aho uwo muringoti wacikiye bariko barakora ibishoboka vyose kugira ngo amazi asubire aboneke mu gisagara ca Kayanza. Yizeza rero ababa muri ico gisagara ko vuba bidatevye ibikorwa vyo gusanura uwo muringoti bizoshobora kuba bihejeje kurangira. Ni nyuma yuko mu gihe atari irya mbere uwo muringoti ugira ico kibazo nk'ico, inyuma yuko bamwe mu bene igihugu bo mu gisagara ca Kayanza babona yuko ishiramwe Regideso ryari rikwiye gushira ko uwundi muringoti uzana none urakira uwo uhora ugira amasanganya kugira ngo igisagara ntikize kirabura amazi umwanya ku mwanya. Nayo ayande makuru avurwa ngaho mu gihugu cacu Burundi, musitanteri wa komine Nyabihanga none y'intare ya Mwaro yahagaritswe mu mabanga yiwe. Ni nyuma yuko yarahagaritswe n'umushikiranganje w'intwaro y'hagati mu gihugu iterambere rusange n'umutekano. Uwo musitanteri haraciye imisi nanone asabiwe guhagarikwa n'inama ya komine Nyabihanga. Ni nyuma yuko rero abandi bari bemejwe nanone guhagarikwa ari n'umunyabigega wa komine hamwe n'umuhanuzi ajejwe inyubako kuko impamyabushobozi zabo bafise zidahuye n'ivyo bakora. Ivyo vyose rero na makuru ava Nyabihanga avuga yuko abo bakundikiye kandi bakirindiriye ababasubirira. Ibi vyose rero reka tubandanye makuru yacu, nizere ko aje gupyonda ijambo sabone ku batarabikora akaniko karigenda gusoma no munsi iyi video urabanditse ijambo sabone pyonde ko uracobona arakazujyana nyene pyonde ko hama tuje turabana amakuru n'ibigano dutambutsa kuri Burundi News TV. Reka tubandanye rero amakuru akomeye cyane nkuko twebabwiye mu mfu yafunyo umukuru w'igihugu nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye mu gihe ategerezwa kuri uyu munsi kurungikwa mu bitaro vyakira hospital na cyane ko yabihora
kuwukoramwo mu minsi yaheze ariko umutekano wiwe bikavurwa yuko ugeramiwe. Amakuru rero akomeye cyane yeje kudushikira nuko mu bitaro vya Kira Hospital arungitswe abasirikare kugira ngo barabe neza ibijanye nuko amagara y'umukuru w'igihugu Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye azoba yitabwako. Ni nyuma yuko Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye yategerezwa kurungikwa mu gihugu c'Ubuhindi ariko kumvo z'umutekano ngaho mu gihugu c'u Burundi nibijanye n'umugambi ukomeye cyane wo gutembagaza ubutegetsi, iyo ngingo yaciye ipfutwa. Ni nyuma yuko abo mu biro vy'umukuru w'igihugu kubwa amasoko yacu bajeje gushikiriza amajambo akomeye cyane. Umukuru w'igihugu Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye nyuma y'abasirikari bagaragajwe n'umwari wa M23 bigaragara yuko ari abasirikari b'u Burundi bariko barahangana n'uyo muhari, umukuru w'igihugu Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye akaba yarashimye kwigumira mu gacereri hamwe na leta y'u Burundi. Gushika ubu rero General Prime Niyongabo wenyene yoba yemeye kugira ico atangaza kubijanye n'aba basirikari, ariko ni mu kiganiro turibuze kubashikiriza mu yandi makuru yacu aza. Ndababwire yuko gushika ubu ngubu ibiriko birabanga mu gihugu cacu Burundi vyaba bigiye gukwegera akarambaraye igihugu cacu ciza c'u Burundi. Murazi yuko intwaro mbi itarama, murazi yuko umukuru w'igihugu Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye yahora atubwira ariko gushira mu ngiro wapi. Murazi rero ibikorwa bitandukanye vyama vyibonekeza mu gihugu c'u Burundi yoba mu butungane canke ahandi hatandukanye. Iri jisho rero ry'umwene gihugu adafise akaryo ko kwivugira, tukaba turi ngaho kugira ngo tubashitse ko amakuru akomeye cyane avurwa ku ntwaro ya Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye, navuga ku bisata bitandukanye, igisata ca politiki, umutekano n'agateka kazira muntu, mukatorizwa n'umugwa amenyesha amakuru w'umuhinga akorera ngaho mu gihugu cacu ciza c'u Burundi n'abandi bakorera irya nino mu karere k'ibiyaga binini. Gushika ubu rero ikirimba gishasha gerereye mu Kirundo gushika ubu ngo biravurwa yuko coba kirongowe na General Prime Niyongabo we n'akarwi kiwe. Abasirikari rero hariko haribazwa niba abasirikari amajana 200 bashitse ngaha mu gihugu c'u Burundi niba bo bagiye kujanwa na General Prime Niyongabo kumva z'umugambi ukomeye cyane wo kuyikura ko intwaro y'agahotoro. Nibiriko rero birihezwa n'abatari bakeyi, vyose rero turibuze kubigaruka ko makuru akomeye cyane adushikiye. Ibi rero biriko mu nyuma z'uko leta ya Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye ishigikiye leta ya Felix Tshisekedi, nyuma yuko binavurwa yuko umwari wa M23 gushika ubu ngubu na wenyene nkuko ubutegetsi bwa Gitega bwamana none buriko burawonona na cane ko ikimenyetso ca mbere cyo kwikukira igihugu cikukiye. Ikimenyetso ca mbere nuko kiba igihugu kitavogerwa. Ntushobora kuvuga yuko wikukiye abantu bose baguhonyanga uko bashaka. None rero ubu turabizi, twarabonye yuko igihugu cy'u Burundi ari ntavogerwa. Murabizi yuko urugo rutagira umugabo nta kita rukengera. Twarabonye Uburundi aho buhagaze mu bihe vyo mu 2015 na 2016. Turabona ko ari igihugu gihagaze neza, ingabo z'Uburundi zihagaze neza. Ndetse si ivyo gusa, ubu n'amakungu arabizi yuko Uburundi ari igihugu kitavogerwa kuko ingabo zacu ziramaze kwerekana ubutwari bwazo. Dukomera amashi cyane abahizi bagwaniye kwikukira ku Burundi. Uburundi camye ari igihugu cifashe, gifise intwaro n'intwari, kuko no kugira ngo ubukoroni buze mu Burundi abarundi baravuye hasi baranka. Abarundi barahanga, ingabo z'Uburundi